relvad ristmisel vastu pead on seal küll. Sisuliselt tõstmata. Kõik siin siin küljes kuidagi. Ei ole, tegelikult sain otsa enne lahti, aga see oli ikka... See on ilmselt vaesuskülud uraanist, ma vaatakse. See kast seal laeva kõrval on laudade aurutamiseks, et neid väntsutada saaks ja laeva jaoks õige nurgaga painutada. Vanasti ei olnud küll nüüd seda see klaasvillaga kaetud, aga siin on natukene energia kokkuhoidu ilmselt rakendatud. Mõeljaks on küll see, et lisaks klaasvillale on peal kile, mis isenesest nagu sulad ma võiks hakata selle juures. Ja siin nüüd majakene ümber laeva ära ei lendaks, on suured betoonblokid palkide peale pandud, mis maja paigal hoiavad. Ei, aga võib-olla jootuubi küll. Ja võib-olla koos heliga. Ära tule mulle praegu lähedale. Ära sama laua peale tule, kus mina olen. Igaks juuks, mul on suhteliselt kaalukas mees, nagu kõik teavad. Siin näiteks on üksik laud, millega tuleb üle saada ja see tundub küll üsna nõrk olevat vahepeal. Operaatori töö ei tule just kõige parem.
operaatori töö ei tule just kõige parem. Ja siin on kiil. Metallist kiil, mis talle pärast alla läheb. See on küll huvitav, kas neil tõesti omal ajal ka siukene metall oli kiiluks võtta. Ja siis näed, seal ühes lauas on sees kohutult auke, mis vist on mingite tappide jaoks, mida millega see laev kas siis koos püsib või? Laeva plaanid ja muusikavärk, mis ehituseks vajalik on. Siit näeb neid puid, millega ilmselt mõõdetud on seda, et kuidas ikka need plangud kokku käivad. Laeva keskel põhjalt tulevad metallist kiirmetega, kuidas neid nimetada, vardad. Ei usu ka miski pärast, et sellist asja päriselt vanasti säärnast laevahipides kasutada tuleks. Siin üks kivist betoonist post on ka.